Viimastel kuudel on Isamaa ja Res Publica liidu populaarsus järjepidevalt kahanenud. Veebruari lõpuks oli erakonna reiting langenud 6-le. Nii madalale, et kui täna toimuksid valimised, oleks erakonnal raskusi valitsusse pääsemisega. Kuidas kavatseb oma kodupartei mudast välja tuua erakonna esimees Margus Tsahkna? Seda käisime ühel pühapäevasel päeval tema koduaias küsimas. Kui veebruari lõpus tuli uudist selle kohta, et IRL-i reiting on rekord madal, mis tunnetega sa lugesid seda uudist? Ega kui reiting on madal, mida ta täna kindlasti on, et see ei ole mingi rõõmusõnum. IRL-i esimehena sa ju tunned nagu suuremat vastutust võrreldes selle aega, kui sa siis Isamaasse astusid ja seal reiting 3,0 oli. Ei muidugi, kui ma astusin Isamaasse, siis ma ju lihtsalt astusin tavalise erakonna liikmena. Mul ei olnud mitte mingit plaani hakata poliitikaga tegelema. Ja ma olen näinud rasked aegu, paremaid aegu, oluline hoida närvi. Ehk siis mitte hakata vibama, et kui on erakond raskes ajas, nagu me tegelikult täna ikkagi oleme, siis on väga kerge nii-öelda minna närvi, hakata tõmblema. Sa võid saada küll lühiajalise edu, aga ma ei tea, kas sa saad öösel rahulikult magada või et kas sa tegelikult usud sellesse, mida sa teed. No, olukorras, kus erakonna reiting on 6,0, siis sa saad rahulikult magada öösele? Ma saan magada, kuna ma ei ole läinud ise endaga konflikti. Et tõesti on olnud ka kõrvalt spindoktorite soovitusi, et kuule, et võta see teema ja ütle nii ja naa ja et võta see suur kaigas ja viruta talle vastu päid. Ja... Mis soovitused need olid muideks? No, siin on erinevaid soovitusi olnud, aga need on eelkõige seotud olnud pigem just selle põgenike kriisiga. No, toomingi näide. Ei, no, konkreetsed näited, et kui siin oli õhus kõlas EKRE väljend, et kui on must näita ust, et ka meie erakond võiks võtta mingi sellise liini, aga rassismi teema on minu jaoks täiesti välistatud. See on rassism tegelikult, mis on levimas Eestis kus juures. Ja ma vaatan, et uillataval kombel täiesti intelligentsed kõrgharidusega inimesed lähevad sellega kaasa. No, kui palju sa tunned, et te olete oma valijaid kaotanud EKRE-le? Just nimelt see tõttu, et nemad on seda rahvuslikkuse asja nagu julgenud kõvama ja selgema häälega võib-olla välja öelda. Kindlasti me oleme kaotanud valijad sinna. EKRE ei aja tegelikult sellist, kuidas ma ütlen, positiivsete tuleviku suunatud rahvusluse poliitikat. Seda, mida on ajanud Mart Laar, Tunne Kelam, Mart Nutt, Jüri Luik, Kersti Kaljulaid. Kui me vaatame, et EKRE on võtnud väga selgelt NATO vastase positsiooni, on võtnud väga selgelt Euroopa Liidu vastase positsiooni, nende noorte organisatsioonid teevad koos nii-öelda Putini radikaalset organisatsioonidega meeleavaldusi, siis me saame aru tegelikult, et mis see natsionalismi suund on. Et see on selline natsionalism natukene nagu on ka näiteks Venemaal. Kui palju sa mõtled selle peale, et kui täna toimuksid valimised, siis teie erakond ei pruugiks üldse saadagi valitsusse? On hea meel, et meil täna ei ole tegelikult riigitasemel valimisi kohe tulemas, sest et ega mitte ainult Eestis, vaid Euroopas ja ka kui me vaatame Ameerika presidendi valimisi, Donald Trumpi sõnumeid, siis see on totaalne populism ilma igasuguse argumentatsiooniga, mida äärmuslikum, seda rohkem silmapaistvam, et nendel aegadel on parem, kui sellist nii-öelda populistliku valimist peale ei tule. Miks see on nii, et üle maailma on see radikaliseerumine nii-öelda poliitikas praegu hästi tugevalt pinnal? Küsimus on just kommunikatsioonis. Tänapäeva kommunikatsioon ju ei ole enam ainult ajakirjandus, vaid väga palju on ka just nimelt sotsiaalmeediat, on Facebookindust, sõnumid levivad väga kiiresti, need sõnumid on ju kontrollimatud selles mõttes. Ja selline selge, äärmuslik sõnum jõuab inimestele selles meediamüras oluliselt lihtsamini kohale, kui mingi keeruline jutt, ma ei tea, kas haldusreformist või näiteks, ma ei tea, elatisabi fond, mis on nüüd ära otsustatud, mida ma pean väga tähtsaks selliseks mitme aasta tööks. Et need ju ei kutsu kuidagi moodi tegema lugu. See kõik on aru saada veel, need kõik on nagu head ideed, aga probleem on selles, et inimesed ei pruugi seda teie erakonnaga seostada. Enamasti nad ei tee seda. Ja praegu ongi ju väga raske nendel teemadel rääkida, kuna seal ei ole konflikti. Et konflikt on see, mis ju täna müüb. No, et selles mõttes su küsimus on jumala õige, et mis sa teed siis? Ma arvan, et tegudega tulebki näidata ja tuleb rääkida nendest teemadest ja väga selgelt, ma hoian ka oma erakonda, et me ei läheks sinna sellesse kiusatusse,
et minna nagu ära populistlikust, sest et me oleme oma ajaloos ka ju olnud erinevates etappides, et me oleme ka üks osa meie erakonnast ju kui tuli Respublika, et ega ei ole midagi salata, Respublika kasutas ka sellist populistlike võtteid, nad said väga võimsa toetuse valimistel, aga suhteliselt kiiresti hakkas see ju sulama tookord. Et noh, sinna, sellesse suunda ma kindlasti oma erakonda ei lase minna, et lihtsalt sellise lühiajalise edu nimel ei tohi minu arvates nagu ohverdada või lõivu maksta oma põhimõtete peale. Isamaal olid kõik need õudsud head ideed on ja miski pärast juhtus ikkagi nii, et enne kui Isamaa Respublikaga liitus, oli nende reiting no, eelpool mainitud 3, eks ole? Kui palju sa näed paraleele praegu toimuvaga? No praegu meie reiting 3 ei ole, aga No, paraleelid on selles mõttes, et ega see, kui vaata seda sinusoidi, mis meie erakonnaga on toimunud, siis ma näen, et me oleme täna ka selles nii-öelda languse alumises punktis ja nüüd on siis see aeg ja rahulikult aega on tegelikult aastani 2019 siis sättida atra, et uuesti tulla. No kui palju see riivab sind, et vaat me oleme siin tööd teinud ja ägedaid reforme ja... Rahvas ei mõista seda, see ei jõua kuidagi kohale. Rahvast süüdistada on kõige viimane samm, mida üks poliitik peaks tegema. Et pigem tuleb vaadata, et mis on endal valesti tehtud või nagu sa ise ka ütlesid, et võib-olla midagi jäänud kommunikeerimata. Aasta pärast on KOV valimised. Kas sa ei karda seda, et kui erakonna reiting ikkagi üldiselt nii madal on, et siis inimesed ei soovi teie erakonna all kandideerida kohalikel omavalitsuste valimistel? Ma tuletan meelde, mis olukord oli enne eelmisi kohalike valimisi. Siis oli Tallinnas meie reiting oli kõvasti alla 10. Ja IRL-i Tallinnas põhimõtteliselt inimesed ei tuvastanud. Ja tegelikult korralike sõnumitega, usaldusväärse kandidaadiga me saavutasime tulemuse, kus me saime sama palju hääli kui sotsiaaldemokraadide reformierakond kokku. Küsimus on see, et mis olukord tuleb Tallinnas. Ja mis on väga huvitav, et ka eelmine kord ju... Tallinnas andsime meie põhilahingu ja me tõstasime üles see teemad, mis olid just nimelt korruptsioon. Edgar Savisaare korruptsioon. Ja mäletan väga hästi, kuidas meile öeldi, et mida te jälle jamate, et seda teemat ju tegelikult ei ole. Ja kui me vaatame, millega täna Tallinna linnapea, kes on ametist kõrvaldatud, tegeleb, on ju mastaapsed korruptsiooni kahtlused, mis on talle esitatud. Mõnes mõttes on muidugi see, et oleme Savisaare vastu ka suhteliselt selline populistlik lähenemine. Jaa, on küll. Kahjuks on tõesti niimoodi olnud, et kes suudab olla kõige usutavam vastane Edgar Savisaarel Riigikogu valimistel, see saab ka siis nii-öelda need reaktsiooni hääled. Võib palju küll ette heita Respublikale selle hetkel, kui nad tulid reaktsiooni parteine, et nad olid populistlikud. Aga Respublika tõi selle korruptsiooni vastase võitluse teema. Jaa, no siin võib-olla mõte jääks lihtsaks sõnumiks rahvale, eks ole? Jaa, aga kui panna see asi väga lihtsalt üheksa sõnumisse, et siis jälle öeldakse, et noh, mis te siin nagu nii-öelda tulete loosungitega. Et huvitaval kombel on see, et parempoolsetele rahvuslikele sellises mõistlikele erakondadele, keda toetavad ka eelkõige sellised noh, kõrgema haridusega inimesed, et meil ei sobi populism. Nii peaaegu me võtame mingi teema ja sõnastame selle lihtsalt, siis öeldakse meile, et te olete populistid. Mis sa ütled neile inimestele, kes ütlevad, et see, mis me praegu IRL-i puhul näeme, et tegelikult me oleme seda juba rahvaliiduga näinud? No need on täiesti erinevad lood. Et, ma arvan, see on pigem selline pahatahtlik seoste leidmine. Te ei ole hääbumas? Ei, me ei ole hääbumas. Me oleme oma tavalises ettevalmistusperioodis.